Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuha na taramna okjari ngasi mayamgidamakta asengba thokhiba real horror story amakak puduna laksari atenba horror story asigi writer Laisram Korau horror story asigi mamingna Waton Langkhrakpi Haujuk mayamgi ngahak pothanarabagidabak puduna laksariba atenba horror story Waton Langkhrakpi taminarasi Wari ase aigi pupuna aingonda libikhiba warini pupuna libikhiba wari ase ngasidagi sahi nifu muki mamangda thokhiba wari amakhakni matam aduda electric ki mai ase layak khudingi thalamde sorokta amamam lanna thalami aduga yum ayambana ina loina koppi ingkhol su sauna koinai ingkhol ya koibada uwa marang kaina thanai Yengdau natraga wa haudaba imung irei leite haiba yai lairak konsang sing asisu isuk suklamni lairak manungda natragana lairak tagi atopa mafam amada khara sangna chatkadaba oirabadi wagi utong kaktuna maduda kerosel halaga phibul namlaga mainam semduna maduna laitindagi sungak thongnagidamak aduga asukpa amambada satnanabagi maingal oinasu upai oinasi narabni Numito to mahoigi khara nakna laiba mandop amada khongjom praba sakkani haiduna mayam langna banumitni khongjom praba sakpa aduda tombaga khangna jabi makoigi khunkha laikai sandrembi su yengba lakani hai khongjom praba sakphamda unasi asapot yamna leibi daba yaroi haina sandrembi na tomada kanna hairai tombasu thamoyedo matum marang hawi mahaksu khongjom praba do soidana yengba chatnanabagidamak mahakki marup itoda haiki ito hobu sanggadabado tomba yamna kijarami itona su tomba khoigi lairak aduda sanglaktuna tomba haurugadabado yamna kijai hairami amanasu makhoi gi lairak singado pangkida kinai mamai thangda amanasu haubu sangadabida sorokta oina puna unarasi hainare Tomadu mahaki khangna jabi sandrembi unagadawri banina mahaki layakadudi akiba karimata yaudana parap soroktana mainam paiduna thorakle aduga ito hoigi layakadugi machinda leptuna ngairami fana koina layrak machinda ngaira fawada ito ada sungthong thorakle tombana ito hoigi layrakta yamna kijeri basetai natte makhoigi layakadugi mayai adaida yamna sawbo pukri amalai Pukri adugi mayada haikru pambi asauba amaso hawi mayamna haikru makhong haina hekta khagnai haikru makhong bo haikrabadi mafamado lai mafamaduda laikhidaba mi ani surabani amana layak aduda laiba yu khara thakchaba nupa ama nongma haikru makhong aduda isingda taduna siduna lairamkhi atopa amana pukri aduga hek thana laiba yum adudagi angang sahi Mari romta ngairi bama pukri duda taduna sikhi aduna makhoi thawai sing aduna haikru mathakta tongduna athengba ahingda lakpa mioi singbu hek ki hali haina mayamna wari nai maduni tombana ito hoigi lairakta sangbu ki wado tombana itobu ngai khai ngai rabada sungthong tholaktrabada aki akhang hondoktuna itobu kauba makhoi lairak aduda parap changsalak-lami Tombana mahagi mathamoy ado kidana bakanna fajin jarami usina sina haikru makhong ado lanthorak lami tomba haujikti ki bakhara fare tombana itogi yumda parap sanglaktuna kaidoragi ito nang ba haujik pau thorak tribasibo thenglene haiduna kaurubada ito do mahaksu tholakadabagi parap loisinduna lerami adudagi makhoyani parap langminare pukri maya yausilaklabada itona itao Pukri sigi mapa semit usilaga kana chen khesera hairak-lami tombadusu hoi hainingi adubu idaba saduna era bai nang sina pangki de ki khre law tapna dum chase ayori busini ne haiduna ki daba saduna mathamoi da diyamna ki rabado khangjinduna tapna lagnarami pukri mapa la do makhoi ni ne hek lan thorapada pukri aduda jam launa mi ama chongthabagi makhol tai Maduda ito ado khangchen khirami to madusu mahangna pairiba mainam aduga loinana khangtan tanarakpada
mainam ado mutkre sorok tarabada itona tombabu miki thini pangdabani haina langnarami tombanasu itoda nahakna hana sen khiribadudi pangdribadi nangni haiduna mangonda tainarami adudagi makhoi wari sa saduna laklami lambida sana sana aikhoi horen halakpagi di kamdok dorige nangna aikhoi gi yum ta na thilamdaba yaroi ko haina itona hairaklami mado tabada tomba swai laurami adubu mapungning di karimata kidaba saduna hoi hoi aina thilaga loire kaino kiganba nangdi kigandaba aina thinba tabani ne hairaga makhoi nok nok tuna ba mando ta na lakminare khongjom prabado sakpa horamle Sandrembi bu koyeng yenglami adubu ubu phanglamde Sandrembi khoigi mama nabi amani ubaduda tombana paraprap changsenduna Sandrembi lakpra haina hangaklami maduda mama nabi aduna Sandrembi di makhoigi mama do hakchang ngamde laklaroi hai i haiduna tamrabada tombado mathai nungaitre itoga makhoini ngaihak yenglamlaga thuna amuk makhoigi mainamado laikai ahal sing amagi mainamdagi mai sukhatuna amuk samlaga makhoini paraprap lakpinarami ito khoigi lerak mapa yorakpada itona aibu yum phau thilamdaba yaroi ko haina khibawadi ngangna se haina tombada hairaklami tombado mahaki nungsinajabi Sandrembi su unaraktabagi kharaga matha sana wakhal nungaitana lakpaga ito nang sukiganba haibaduni paraprap natomta sangkhro aisu itomta sangkhrage hairaklami itona yaroi aibu thilamdaba sugya yaroi matungda nangna haibuwa amata ai yaroi haina kanna sikhang khanglakpaduda upai leitana tomana kina mapan thongdadi kidaba saduna itobu makhoigi leirakaduda thinjilaklami mainamado pairaga asum lakminabada haikru makhong mapado yausilaklami haikru makhong ado hek yaubamaktada itona tapna tombagi nakongda wa ama hairaklami itaw haikru mathakta amukta yengkhatpiu tombana mahaki makut yena pairiba mainamado khara thangalaga haikru mathakta tapna yengkhalaklami haikru mathak masa amada ingau mi ama phambadauna leibado tomana khangu ui itodi hanana ukhrabani ngasai makai kidaba saduna lairamba tombado madu urubadagi mahaki mainamado thangalaga kanna ito nang yum yaunana ba sen khro hoi hairamlaga kanna sorok tamna amuk hallaga senthoraklami ito dusu kirabasu kina mahaki yum tadi yahorage matagum kanna chelaklami yum yorabada thongado khangin induna namkhairaga manungda changlaga thongado lonsin khirami ahing aduma kina saka amata sada mamakai mahaki marau nupaga punna mamagi phamdugi makhada phakthaduna tuminaduna ahing duma lenkhi somdana tombado kanna selakpaduda mahaki mainamado ngasaigi matawgum mutkre mahaksu mahaki songaba leirak aduda sangani khanbaduda mahaksu yamna kiba fawraklami hanade mahak thoidokna kidabani adubu hojik haikru mathakta angauba posak ama karino khangdana usada phamduna leihobado saktamado urubada mahak khangki kirakhibani hojik mahaki leirak manung aduda sangma ngamdana leirak aduda punna sangminagadaba kanagumba amatang laklabadi fakrani da haina isor khoramduna leiri matang aduda praba yengluba mising khara sorokta lakpado mahakna urami mahakna makhoida haijaduna mahaki mainam adusu maisuraba matungda leirak manung aduda khara thinjinbiramnanaba hairakhi laiba mioising adunasu aikhoi nakhoi leirakse watol langkhrak pithoi hai aduna nakhoi gi leirak manungda changlakpadi ngammoi swaida lepaga nang adum changkhro haina hairakpada tombadi mawangda makhoi gi leirak ado watol langkhrak pithoi haibadi haibadu taraga abuktadi thengnadribanina karisu thoina khalludabani ngasai makhaidi mahake nungsinajabi Sandrembi unaningbagi wakhanda mahak pumnamakto pungkau-kauduna lakhibani laiba mioi ani ahum adunasu leirak manung aduda changsi yadrabada tomba makutta mainamado pairaga parap leirak manung aduda changlaklami makhoigi leirak to yamna songi aduga kharasu sangi tombana parap isai tamna nganglaga lakuma tamda makhoigi lambi aduda nakaldagi wa mayam ama hauribadugi maraktagi wa amadang lambi aduda haitharaga taribado
urami matamdo yausang yaugadaba khara watlingai matamni matam aduda yausang sanaba angangsingna migi ingkholdagi yengdau amadi wasing hurali aduga charuna singba kaya huranduna yausang sanabagi chanabi ama lairami tombana khalli angangsingna yausang sananabgidamak yalaga chingthokpa nanghaudana yalaga thamlamba wa soidana oiramni khanduna mahana parap parap isai ngangnangna wa adugi manakta sangsilaklaga wa ado makhongna het kanma matamda tuduna leiramba wa ado thanghai haigat khirami wa aduna tombagi karangde lauraga tombado yamna wangna mathaklomda pukhat khirami madudagi yamna lapna hungat khraga amuk tarakpada tombado leimaida nungmarak aduda yaisinduna sujinduna tarami masaadusu yamna thina sokle i mayam ama taaduna gyan mangduna taaduna leire matamadu da ngahak leiraga leirak adudagi ahal amani khongjom praba yenguraga leirak aduda lakpa matamda tombana sorok matai aduda taaduna leirambado maingal aduda ubada makhoi khangprek khangduna sienge taunarami mamai thangda mi oiramale haiduna tapna changsilakduna yengbadadi makhoigi tombado oiramki makoina masak khanglaba adudadi parap chen khiduna tombagi imungi mising kauruduna tombado yumda pusinduna laika narami numit adudagi hauna tombado gyan tadana yamna kuina anaba oiduna kuina leirami tombana ongnariba laise watol langkhrakpini haibado khangbadagi maibaduna fazana lai hanjin kayara khoramki madu fawda tombagi phiba mado phagalaktrabada tombagi mama mampana singnarakuna mamai thangda watol langkhrakpi laibu tainaba ngamba adugumba maiba do kauduna thengba ahingda makoigi leirak aduda tombagi thawaibu phajanduna thamleba watol langkhrakpina leiriba wasing adugi marakta phajana kauthokduna maki thawai adugi mahut ngamu amana usil oina sindokhraba matungdagi di tombado tamna nongmagi fagalakhi manglamgadawreba mahaki thawai do kanba ngamhokhi watol langkhrakpi haiba laise amuktang bu thengakhrabadi mi ado soidana si haibase matamaduda yamna kanna thajanarami maibaduna pukchel sengna yamna kanna honaduna laitainaba ngamba maiba ma oirambadagi uchina sina tombagi thawai do watol langkhrakpi gi makhuttagi satpa ngamhobani haina ipuna aingonda wari libiramki